E fiafia Papalii le tamapaua ae le polago Samoa le atunuu pele ou te toe ofo alofa ia ma ou faatalofa atu i lenei foi taeao manino taeao totoa. Le taeao matagofie ma le aso ua foai mai e le Atua o Sapaota, ia, i le soifua folau o oe le atunuu pele, ae a le ola o Papalii le auauna faatauvaa. Samoa e le atunuu pele, tatou sula laia ma faafoi le viiga o le faafetai iā Ieova o au, ua ua ia faalafai le folauga a lo outou paia ma lo outou mamalu ma Papalii le tamapaua ae le polagi, ua suluia ai le soifua folau o oe ma ia i le malamalama o le aso fou. Faafetai i le Atua. Ioe. Le aso ua foai mai ma faaopoopo mai i lou soifua ma lou ola faatauvaa. Malo le pale Samoa, malo le folau. Ioe. Malo le malaga manuia, ia ua faamalo le tauatai, faafetai i lau tapuaiga lele ua ae le ta faigamalaga ma le ta folauga i amataga o lenei foi vaiaso sa i tiute ma faiva o so o se galuega o lo o faapena ona fitaituga i ai lau sailiga malo. Momoli le agaga o le faamalo o le faafetai. Ioe. I le agaga o le Tama o i le lagi, ua ia fusia oe ma au i Lona alofa. Ua ia faatulai oe i le taeao lenei, ae ua ia tuma foi le muaulu o Papalii ma faapea mai, Sole, ia o le a sa gamoe i fea ae le ala mai. Le taeao matagofie lena, ia afifio maia laia. Tala mai aao, maliu mai oe Samoa potopoto i le Maota ua maea saunia. Ioe. Aua lava le ta faafesagaiga, le ta feiloaiga. Ia, pei lava ona i ai ta polokalame faifaipea, e sila maimoa ma e tapuai faafogafoga. Talanoa atu Papalii i fesootaiga faaneionapo, galugalu o le ea, le atamai ma le poto ua foai e le Atua le tagata, lea ua mafai ai Samoa e ona ta feiloai i lenei taeao matagofie. Ioe. Na mai le faaiuga o le vaiaso. Na mai le faafogafoga a oe ma lau tapuaiga Samoa e i le aso ananafi i le Sapati ua mavae atu. Leaga e talitonu le ta polokalame ia o lo o faanonomanu. O lo o ua i ai foi le Malo tele o Meleke ma ona sitete taitasi, territory, ia ma nisi atunuu o le lalolagi o lo o latou laini tutusa ia i tulaga o lenei taeao liugalua aua lava le faasagi le faapolo, le viiga o le Atua ua o latou ulufia ma o latou ulufale ai ia i malumalu tapuai. Ae mo oe lea ma Papalii, na le aso ananafi. Na i ai se ai o le tapuai faafogafoga ma lou ulufale i malumalu tapuai o le Atua. Talitonu le ta polokalame Samoa e le fesiligia. Ioe. Ua tofu le tagata ma lana ua maea ona maua ma se talisapaia. Le gogo foi ma siana i'a. Ia i tulaga i le matagofie o le finagalo folafola o le Atua, lele sa fofogaina ma laugaina e le paia i le aiga Sa Levi. Le faamalo lena ma le faafetai. Ioe. Faafetai i faletui o le Talalelei, i so o se nuu ma so o se afioaga, so o se ekalesia, i lo latou tapena maea i susuga i faafeagaiga, o faifeau, o aposetolo, afioga i patele, po o ai lava le ituaiga faaleo, le gagana tatou te faaaogaina e momoli ai le agaga o le faamalo ma le faafetai i le aiga paia. Tasi lava le auga o mea uma, o i latou o suli vaaia o le Tama o i le lagi, ua auala mai ai lona finagalo o le aunoa, aua lava le matimatiina, le tapenaina, le sauniaina o oe ma Papalii i Tamapaua ae le Polago. Le faafetai lena ma le faamalo i le aso ananafi. Afai la Samoa e le atunuu pele, ua pau ifo i outou finagalo ma outou lagona ma lou loto, se fatu lelei ua maea totoina o le finagalo paia o le Atua e pei ona fofogaina ma laugaina e Lana aufaigaluega totofi i so o se tovine i le aso ananafi. A tatou fuifui laia ma faasusu. Ioe. Aumai lena. Aumai lena e fai ma moliaga aemaise o le ta savaliga, le folauga ma le talosaga i lenei foi vaiaso sa Samoa. Aso Fa lenei, se vai le vave o le masina, le masina le kenekiki o Tesema. Toe 21 aso Samoa, ia ona tatou tuvae lea tatou te patipatia ma faamanatuina le soifua mai o le pepe o le Kerisimasi, Iesu Keriso, le Alo pele o le Atua e toatasi, a, na tuuina mai lava e liutiu ni tagata. Le upu lea, ia, le upu lea ua liutiu ni tagata ia te oe ma Papalii le Tamapaua ae le Pola, ina ia maua i tāua i le ta savaliga ma le tausinioga Samoa, ia, le faamoemoega o so o se tagata kerisiano i le soifuaga ma le lalolagi nei. Fai mai ia, ia tatou maua uma le ola e faaauau. Ioe. I le taeao lenei Samoa e, o le aso gafua o le vaiaso sa o lenei foi vaiaso sa Samoa i le ta folauga ma le talosaga i le tufono ma le tuualaga a Papalii le aai o folauga Aukilani i Niu Sila. Ua tuumumusu ai Pulotu iā Papalii ma le latou tapuaiga. Ua maua i ai le auga o aute ma le autū o le lauga faatamapaua a Elepoalago. Ioe, fai mai ia. Fai mai le tamaloa na tuufeanu i Faleolo. Ke le iloa po o ai lea tamaloa na tuufeanu i Faleolo i le malae vaalele faava o Malo o le tatou atunuu i Samoa. Ma le fafine ai masima. Ka fefe, o ai lenei fafine ua toaga e gagali, mimiti, sosogi, ma ai le masima? O le mea e oona. Ioe, le auga lea o aute ma o le autū lea o le lauga faatamapaua i le taeao liugalua lenei Samoa e fai mai le tamaloa na tuufeanu le male, i le malae vaalele faava o Malo o Samoa i Faleolo. Ioe. Ma le fafine ai masima. Talofa e. Ua omai i laua i Nuuese. Tasi lava le mea la e tuli o la mafaufau. A, e tānumai ai i Nuuese. Feoti ai i Nuuese. Tainoino e. O fea o i ai se faasinomaga o nei tagata? Samoa o le a oo i ai lau tapuai faafogafoga i le auga o aute ma le aotelega o lagona ma manatu i le tuumumusu o Pulotu iā Papalii le Tamapoua ae le Polago e molimoli ta'i atu ai mea ua tutupu. Sa tutupu. Ioe. Ma le anoanoai Samoa, ia, o mea o lo o faapena ona folifoli mai, o le a tutupu i le folauga ma le talosaga. Ae te le i tala soo la le gagana Samoa i tulaga e pei ona i ai nisi o mataupu tau lava ina pai i ai se lagona faatamapaua ae le polago i le taeao liugalua lenei. A, ia, faatalofa atu, talofa e, talofa Papavaa ma le faletua. Ua matau pea sulu o le tino i tulaga e pei ona i ai la oulua taumafaiga i fanua. Ia, foi le viiga i le Atua o lena ua i tua i maota ma laoa, aiga, le faasinomaga o oulua. Ioe. Tulaga foi e pei ona talia ai, ia, ia faamasinoga ua lava le tuuai seseina. Aua o le upu tautino lena Papalii, i le tagata ua tuuai seseina i le tuualaga ma le tuuvalaau i lana aiā faaletagata. faamoemoe i le Atua o Sapaota. A o le agaga faamalo o Papalii i le Tamapoua ae le polagu, ia matamata atu ma tapuai atu, vaavaai atu foi i le paia ma le mamalu o Samoa i fafo mai ma totonu o lo ta atunuu, ia, o lo o maualuga pea le aoina o le masina, ia, i lo ulua soifua. Malo le galulue, ioe, ia taukakai i totonu, ioe, tuu mai i totonu, ioe, pei lava o le upu o le pese a tamaiti, soso mai totonu, soso mai totonu, soso mai totonu, sau lava le taimi ma avanoa, ia, ona toe faataunuuina lea o le auaunaga. Fai mai ia, e tu le manu, ioe, mai e tu le manu ae le tu logologo. Le gata foi lea, ia, toe faamauina le agaga o le faafetai. E talofa i si ou uso ia Savea, Peseta, ioe, tele igoa o le tamaloa. Ma lana polokalame i le tanoa i lea Aso Toonai ma lea Aso Toonai, ia, tulaga e pei ona i ai le tufono ma le tuualaga momoli atu i maota ma laoa. Ia le alualuai o mea ua faapena ona vaaia ma molimauina, ioe, i fofoga mamata o le ta atunuu Samoa, ia, i le avatū ma le aumai. Mea lea, faamalo le faatoatoa ia te oe le uso, e leai e se o kama maku o le galuega, o le upu tautino lea. Ia, o le faamalo lea Papalii i le tama paua ae le polaga, ia, i lau Afioga Savea. Malo le tauatai, malo le fogafoga i le polokalame. Ua se taliga lava e fia faalogo. Samoa potopoto i anofale o mataupu taua ma le ogaoga, lele o lo o outou fofogaina. Ma nisi foi o auaunaga a le ta atunuu i nisi o tamalii, ioe, pei o le fetalaiga ia Asiata, tautai ae, ia i fafo atu o Niu Sila nei, ia ma le tuualaga foi a i latou o lo o faapena ona latou fofogaina ma logologo puialiiina le tapuaiga a Samoa i so o se mea ua tupu, sa tupu, e le i tupu foi, ia, o le agaga o le faamalo ma le faafetai. Faafetai foi i nisi, ia, o uso ma tuafafine. Faateia latou ina ua vaai mai ua lotu Papalii ananafi. O le mea malie lea Samoa i lau tapuaiga ua le faagaloina i le agaga o le faamalo ma le faafetai a le tama paua ae le pola. O nisi o i latou e fai mai, sole, se faapea ita ua e oti. Se malo faafetai Papalii ua e ulufia le malumalu tapuai. Talofa e. Na ata lava la outou auauna Samoa e ma ou faatalofa ma le agaga faaaloalo. O si a matou Ekalesia, ia, leaga o au ou te lotu Katoliko. Ioe, o le tapuaiga lena o lo o ulufia e Papalii ma le aiga. Ia, e tolu misa o le Aso Sa ma le Aso Sa i tulaga e pei ona i ai, o le 8, o le 10, ia, ma le 5 i le afiafi. Ioe. O lea la e galo ia latou nei, ou te asiasi i Aso Sa uma i le eseesega o taimi. E faateia la latou i le vaai mai le alapo o Papalii i le aso ananafi ona sa i ai tuanoa ma tuatuagia. Lea la na matou feiloai ai ma le aupaka lea. Momoli atu le faafetai i la outou lagolagosua. Ioe. Afai e i ai se aoga o le tufono, o le tuualaga ma le tuuvalaau o Papalii, e tusa ma la outou faafogafoga tapuai ma la outou sila maimoa i le polokalame faifaipea a le tama paua ae le polagu. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Ioe. Tou te le tau faafetaia Papalii. E oo lava i Samoa o lo o silisili mai. Upu tautino lea. Taleni na aumai e le Atua o Sapaota, aua le tanuia. E taleni lena. Le auaunaga lena a Papalii i le tama paua ae le polago. Ioe. Se o le isi aupaka lele tulou le taeao paia ma le taeao manino i lau faafogafoga Samoa. Se fesili sale, fea na e aoga ai? Sale, sale, vaivai tele o le fesili a le tagata. Na le maualuga o le aoaoina o tagata lenei o Papalii. Ua outou faafofoga i le tusipasi o Papalii na maua mai le Iunivesite i E le o i nei i Niu Sila. O lau tala lea e fai i lau fanau. The first ever man na ulufale i Oxford University i Peretania. O lau tou tama, o Spa. Ioe, e talie e lau fanau i au faamatalaga, o le upu tautino lea Samoa e le atunuu pele. Ioe. Tasi lava le mea na ou alu ai i Oxford. Ia sue mai le tikilī sili ona taua, lea la na ou sau ai ma lou BA. Ioe, na ou sau ai ma le RBA. O le a le uiga o lena faamatalaga? Le tusi pasi taua o Papalii. Le tamaloa, ua reborn again. Ioe, le mea taua lena. A lea tou te fesili po o le a le maualuga o le ola aoaoina o Papalii i le taeao liugalua lenei. Ma le tele o taimi tou te fa... A o le mea sili na malie Samoa. Se o le taumulimuli o tagata i le lauga a Papalii. Ioe. Ou te malamalama ma ou iloa. E uma le aso lenei, toe foi i tua, tua atu, toe foi mai i le aso lenei, ia faatoa tauai mai loa Papalii i ala. Ona uu loa lea o latou ala mamaa, ae togi mai Papalii. Ioe. Le uiga lea o le Samoa. Ae pei lava ona fai atu Papalii i le tama paua ae le polau. Samoa e le atunuu pele, tou te le tau faafetaia le auaunaga ma le tautuaga o le meaalofa a le Atua na aumai ia Papalii Fio i Vaa. Taula mo le lua o le tama paua ae le polau. A la le tagua lea o le kalegi. Ioe. Ia o le a tagu fai mai le Atua, aua sole! Aua e te tanuma'iina le taleni. Ioe. Ia saga faaaoga ma ia faaluaina, faatoluina, faafāina le taleni lena. Ioe. Samoa e le atunuu pele, ua tatou i ai i le vaitau o le seleselega. Taumafaiga a nai alo ma fanau ma so o se mea. E oo lava foi i le soifua ua i ai le soifuaga o le Samoa saili malo, o le vaitau o le seleselega. O le a le tele i ai se faamatalaga papale. A o tulaga e pei ona i ai le taumafaiga a nai alo ma tatou fanau i aoaoga, fesili le tama, fesili le tina i le lotoifale faaleaiga. Pe afai, ia, sau lava i le numera tasi, tau i le numera 40. Leai ma se tatou mea o maua. Aua ne i galo ia te outou. E taua uma numera. Tasi e oo i le 100. Taua ia. O le tala a si ou tama i la aso, aua e leai se tagata pito sili ona mimita ai lou tama pei o Papalii Amo lenei e talanoa. Ala na mimita le toeaina, sole, e avea lava au ma kapiteni o le vaa o vasega taitasi na ou aoga. Kapiteni, vaai le taua lea. Ioe. O tausaga uma, e kapiteni lava tama o Amiko. O le a le uiga o le faamatalaga? E uma ona lau mai, uma le vasega atoa, ia a o le ua kapiteneina le vasega i lenei tausaga, o le atalii o Papalii le tama o Amo le lua. Aka lea o si ou tama fai mai, oka se tofiga i ngā manaia. Faafetai si ou atalii, e kapiteni a Amo ia. Ioe, i tausaga uma. Mai lava i le pikasi seia oo lava, ia, i nai aoga maualuluga sa i ai i ngā aso. Viia le Atua o Sapaota. Faafetai i le galuega fai ma le galuega fita a alii ma tamaitai faiaoga i so o se aoga. Po o le a lava le ituaiga aoga, a faamauina le agaga o le faamalo, le faafetai, o le ta polokalame i le taeao liugalua, leaga o le vaitau o le seleselega, alo ma fanau. Ioe, faamalo le onosai, e le faigofie le galuega a faiaoga Samoa i lo latou aotauina o outou alo ma tatou fanau. Ioe. E ui lava foi o le tele o matua e molimauina latou te uu le maa ma togi. Aua! Ioe. Afai e ulavale lou atalii ma lou afine, ia fesili lava oe ia te oe, po o oe se tama ulavale, po o oe se tama ulavale, po o oe se tama faaletonuga, po o oe se tinā gutuoso. O mea uma na, e toe fesili oe ia te oe, Papalii foi ia Papalii, i tulaga o lo o i ai outou alo ma tatou fanau. Ia ona faafaigofie lea o mataupu. Ioe Samoa e le atunuu pele. Le agaga lena o le fiafia, le faamalo, le faafetai o le ta polokalame. Matagofie le taeao ma le aso. Ua foai mai ma faaopoopo mai e le Atua o Sapaota i lo outou soifua folau le ola faatauaa o la outou auauna. Ia. Mai le auga o aute ma le autu o le lauga a Papalii i le taeao lenei, e le tamaloa na tuufeanu i Faleolo. Ma le fafine ua fiafia o ia, na le ai masima le mea lea e fai. Tua atu na le misi alofa o le tapuaiga a Pulotu fai mai e talofa e tainoino. Ioe, e tele mea faatalofa e koe, koe taino, e alofa toe inoino le tapuaiga a Pulotu i le ulugalii lea Samoa e, pe a e fua mai i le ulutala o le ta polokalame. A ua fai mai latou, e talofa e tainoino. O lona uiga, e feoti ai lava i nu'u ese. Talofa e. Afai e te le i maua le faatalanoaina o se tasi foi o tamalii i le taeao lenei ua ou faamauina ai le agaga o le faamalo ma le faafetai i le polokalame faalausu a le Susuga i le Alii Aoao ia Tavai Meni o le Radio Samoa i totonu o Aukilani ma Aotearoa ma le lalolagi atoa. Alu i ai e matamata i ai. Mafua i se a Samoa? I lena vaiaso sa na se i mavae atu i lona faaiuga na outou molimauina ma ou matamata i ata. Ata o tulaga e pei ona faatumulia ai le gataifale ina ua toe faafoisia mai e le Atua le vaa fagota sa malaga ai le auso e toalua ma lo la atalii, ia aua lava le fagotaga o le gataifale. Ioe. Na o tatou maitauina ai Samoa i ata ua tuuina i luga o api o foliga ma fesootaiga faaneionapo. A! E maeu le alofa o le Atua i le tagata talitonu. Ina ua alalaga i le pese, le viiga, ua le gata i le tapuaiga a aiga o taitoalua alo ma fanau, o nai matua i le tapuaiga sa o latou po le fala, le ekale, le ekalesia, le afioaga, le nuu. Na o latou patipatia le alofa o le Atua ina ua o latou toe vaaia le asaga ma le folauga o le fagotaga a i latou na malaga i le vaa lenei Samoa. Aisea ua ave i ai se lagona o Papalii i le mataupu? I le faatalanoaina o le fetalaiga ia Lefua Talaoloa Crichton ma le susuga i le Alii Aoao i lau faalogologo Samoa e, ou te tautino atu, na matuai maligi ou loimata. Ioe, na maligi ou loimata i le agaga o le faafetai i le Atua. Leaga ua le tasi ua atulasi mea e tutupu i le soifua folau o tatou tagata aemaise lava tautai o le vasa. Ioe. I le le lava tapenaina o tulaga ma maumau ai lo latou ola. Ae ua a le tulaga e pei ona molimauina e Papalii i le tamapaua ae le polaga ua saasaa ai le sa i luga o le vaa. Le fetalaiga ia Lefua Talaoloa Crichton i le faatalanoaga lenei Samoa. Faafetai. Tai i le Atua o Sapota. Ae o le avea'i ua oo mai i ina ma se aoaoga lelei mo le tautai o le gataifale Samoa e, aua le ola faatamala. Aua ne i ia te oe le ola faatamala. Ia ia te oe le ola tapenapena. Tapena i mea lelei uma. Tapena i tulaga o le anofale, o le alia po o le vaa, aua lava tulaga e pei ona i ai le faamoemoega e saili mai le i'a o le moana. E ese le taua ia te au. Le mafuaaga foi lea ua amata ai lau tapuai faafogafoga Samoa e, o le viiga o le Atua o Sapaota. Upu tautino nei. O le a le tele ma faamatalaina fua i lagona o Papalii i le tamapaua ae le polago. A o lea ua e faafofoga mai, faafofoga, po o fea lava e te maua i ai le Radio Samoa i totonu o Aukilani nei i le faatalanoaina i le taeao lenei i le aso Fa lenei o le masina 12 2023 Samoa i le Susuga i le Alii Aoao Tavai Meni ia aemaise foi o le fetalaiga ia Lefua e te maua i ai le atoaga o mea uma na tutupu. Ae o le faafetai lena. Le viiga lena o le Atua o Sapaota, e lē tuulafoaina le tagata. Ioe, pe ke faaletonu ma ou faaletonu. Pe ke faaletonuga, ae ou tama lelei. Pe te tama lelei, ae e te faaletonuga. O oe lava ma au o le fanau a le Atua. E le tuulafoaiina i tatou e le Atua. Fai mai le tagi a le paoga i le sekone lava e tasi. Iesu e, ae afio i lou Malo manatua au. E le i faatali lava lo tatou Alii Faaola i se isi lava taimi. E taimi lava lena na malele mai ai. Aumai lava le malelega i luga o le sataua. Ioe. Na faapea ifo lava si ona uso, o le aso lenei. O le aso lenei. E faapena le ioega ma le talitonuga. O le tautai o le gataifale, e le o toe faigofie nei aso. I le siisii pea o tulaga o lo o i ai i le tala o le tau, e ao ona tapena. Aua le ola faatamala i so o se mea. Manino ia o le molimau. E le i lava meaai. E le i lava vai. Aua foi sa leai se manatu o le a i ai se mea e tulai mai. Leai se isi afi e sipea ai le afi o le vaa. Faafofoga i ai, leaga na matua'i oo i le loto o Papalii i le nuti momoia, i le lagona o le tagata na toe faatula'i mai e le Atua i le tuugamau. Ia, o le upu tautino lena. Tatou te faafetaia ai le Atua o Sapaota, ua avea le au tautai mai le afioaga o Fagasa, a, ia lena, i Sataua i le motu tele i Salafai, ia, o se avea'i, ia, o se faamanatu i tautai uma o le ta atunuu. Ua le gata i fanua, totonu i Aotearoa nei, po o Niu Sila, Ausetalia, po o fea lava, o lo o i ai tama fanau, tamalii o le tatou atunuu e fai mo latou vaisu Samoa e le fiafia e agai i le gataifale. Ia lava tapena. Tapena i so o se mea, ia ua lava le saogalemu o lo outou soifua ma lo tatou ola. O lo o tatou talia pea Samoa e le atunuu pele tulaga e pei ona i ai le apili. Le apili e ese le taua i le ta polokalame leaga sa tufono ma tuualaga. I le faamasinoga i le va o lana afioga i le Fofoga Fetalai le susuga i le Papalii Lio Taeu Masepau, aemaise foi o le susuga ia Tuilaepa ma le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni Aiafi, ia, e le o toe po malae. I le faaiuga a le Kapeneta na tuuina atu i ia foi faipule o le Maota, Oe malolo. Ioe. Oe malolo. Ua ova lou lua gutuoso. Ioe. Sole, o lua ua lua matutua i totonu o le Maota, o upu e te lua tautala ai. Ioe. Le uiga lena. Na ala ai ona tutuli i laua. Faasalaina mo le lua tausaga Samoa. Ua manino tulaga na i ai le luiina e Tuilaepa le taitai o le HRPP aemaise foi Lealailepule Rimoni Aiafi agai atu i le Maota Fono i lana Afioga i le Fofoga Fetalai. Lea la na toe apili le faaiuga a le Faamasinoga. E oo mai le taeao liugalua lenei ma le aso Fa lenei Samoa e tou te le o faafofoga mo tatou faalologo. Po o fea o fai ai le mataupu. Aisea ua faatuai ai ona aumai le faaiuga apili ma le faaiuga amiotonu a le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu o Samoa. E le o toe po foi malae i tulaga e pei ona i ai ia toe ulutaia ma lauia o le galuega faafaamasino i alii papalagi na malaga atu i Niu Sila nei ma ua tele tausaga o tautua le ta atunuu i le faamasinoga a le ta atunuu. Ioe. Lena vaiaso se i mavae atu nei i le Aso Gafua Samoa, ia, ua faamavae ma faamutaina ai le auaunaga. Ua matutua lo laua soifua ma ua ta foi le taimi faagalo mea tau faamasinoga. Ae omai se i eva ma tafafao i ni tausaga o totoe o lo la soifua. Sa o tatou manatu uma e fofola i lena vaiaso sa na se i mavae atu nei, e faaiuga o le apili lenei. A o le a le mea lea e tupu? Oo mai le taeao lenei leai se tatou mea. O lenei tatou te faatali. Ae foliga mai, e faatoa lau le apili i le aso 3 o Me e pei o le gagana e masani ai le ta atunuu i Samoa. E asa faiva ae le asa masalo. O le upu tautino lena. I le mea o lo o tulai mai, ma e tatou te fesiligia ai foi, po o fea o i ai le faamaoni o le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu, aemaise se tasi o Faamasino Sinia na lotolotoi i le tagofia o le mataupu lenei. Leaga e malie lava le tuumumusu a Pulotu. Ioe. E malie tele le tuumumusu a toeaiina ma loomatutua Samoa i le mataupu lenei ua ala ai ona ou manatu se i toe molimoli atu ai se lagona o le ta polokalame, a o e tapuai faafogafoga ma e sila maimoa. Fai mai le tomumu o toeaiina ma loomatutua, e tainoino po o le a le mea ua ala ai ona le aumai. Aisea ua fesuiai ai? A, le manaoga o faamasino papae e faatino ae na taofia e se faamasino. Tau ai na faapena atu tulaga o le ta polokalame i Samoa. Ioe. Ae i le faaiuga ina ua maea ona toe iloiloina ma faatalanoaina e loia i itu e lua ae faafofoga faamasino o le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu le Faamasinoga Apili i Samoa, e le i tele ai se pito le faaiuga a tama sasao, tama papae. Lea, lea o lo o talisapaia e le tapuaiga pulotu le iuga lena. Ioe. O le a le iuga? Toe foi si a tatou amio i o i le maota lale. Toe faafoi le mataupu i le maota le la. Ioe. E taua le maota le la ma lana faaiuga na fai. Tatou talia tulaga o le a fofogaina ai e le Faamasinoga Maualuga a le ta atunuu. Talosia lenei vaiaso sa Samoa. Po o fea o le a aumai ai le faaiuga, po o fea o i ai le amiotonu. A o le tumumusu lena pulotu ia Pale. Ioe. Ina ua maea na faafofoga faamasino o le Faamasinoga Maualuga a le ta atunuu i, i afioga i alii palagi na tofia ma valaauina, mai tele ai se pito. Ioe. Toe faafoi le mataupu i le Maota le la e tuu mai luga. O le a le uiga o lena tala? E foliga mai na faatauaina ma aloaia e le Faamasinoga Apili o le ta atunuu le Maota le la o lo o i ai le Fofoga Fetalai. Ae oo mai i le taeao liugalua lenei, o le aso ua foai mai e le Atua, le aso fa lenei Samoa. Sole, o lea lava o lo o natia i fatualavai le amiotonu o mea uma. E asa faiva ae le asa masau. O le upu tautino lena a le ta polokalame. O le muagagana foi ua masani ai fofoga i le saasaaga ma so o se talanoaga a le ta atunuu o Samoa i so o se mataupu taua ma anoa e ao ona aumai ai le faatofalaiga. A o le mea lena o lea e tupu i le tatou apili. O lo o tatalo le ta polokalame aemaise foi le tapuaiga a Pulotu, ou te ioe ma ou talitonu e faapena le tapuai faafogafoga a oe Samoa i totonu ma fafo i le faamasinoga. Tatala maia ia Sega tulaga o le amiotonu o le faa, o le faaiuga. Leaga o taitai na totofi e le atunuu. Pei ona ou talanoa. E taua le Maota. E taua foi le faamasinoga. E taua le tafatolu. leaga o le faavae lena o le ta atunuu o Samoa, aua lava le tapuaiga a Samoa e amata mai lava i Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le ta Malo ma le Masiofo, Sui o le Fono o Sui Tofia seia oo mai i tupu ma ee o le atunuu. Ia, i tama ma aiga o aiga ma tama, le tapuaiga lena. Ia, Tumua ma Puleono i Salafai, Ituau ma Alataua, ia, Aiga le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tapuaiga o ta uso i Sasae, Tutuila ma Manua, Samoa i fafo mai, i so o se matavao ma so o se tafa o le kelope, o lo o saili malo ai. Le tapuaiga lena e ao i le ta faamasinoga ona fofogaina le iuga o le mataupu lenei. Talosia i le vaiaso lenei. O le a sa outou matau alii pulotu i le mataupu? O le a fai ma ou fesili i tou E ioe i le tapuaiga a Pulotu Samoa e tou te faafofoga ma ou faalogologo i le faaiuga o le apili a Lana Afioga i le Fofoga Fetalai i le mataupu i le va ma Tuilaepa ma le Lalepule Rimoni Aiafi, ae le i toe usuia le fonotaga mulimuli a le Palemene i le masina o Tesema i se aso o le a fofogaina ai le tapuaiga a Samoa. Se tasi o mataupu o lo o tulituliloaina i le ta polokalame Samoa i tulaga e pei ona i ai le avatū ma le aumai. Ua manino foi ia i le tulaga e pei ona i ai le lotoifale o le Matagaluega o Leoleo aemaise lava le mataupu na avatu ai le poloaiga faa-Hitler. Tatou talanoa i le poloaiga ma le faatonuga faa-Hitler a le Susuga i le Alii Komesina o Leoleo o le ta atunuu, Auapaau Logoitino Filipo. Agai atu i se tasi o leoleo sinia o le ta atunuu, le fetalaiga ia Lio. Ioe. Aemaise se tasi o tausala leoleo o le ta atunuu ina ua la faatinoina le manaoga o le susuga i le Laauli a le Malietoa, le Minisita o Faatoaga Faigafaiva o le ta atunuu i Samoa. Manatua le mataupu lenei. Avatu le aso muamua ae toe folo atu ai i tua ma le isi pomu. Ioe, ma le isi pomu atomika ma le faatonuga faa-Hitler a le Komesina o Leoleo, a oulua le tali mai totonu o le 10 aso, tofa soifua. Ioe, talai laei, toese oulua pulou, aumai se evae, ae savali i lalo ma o i oulua aiga. Na aapa le susuga i le alii leoleo sinia o le ta atunuu, o le o lo o agai i ai le faatonuga faa-Hitler a le Komesina o Leoleo i se tasi o leoleo sinia, a loia matua, loia o le lauia i totonu o Niu Sila nei, ia, le KC, e tagofia ma puipuia o ia i le mataupu lenei. Ae o le mea o lea ua manino i tulaga e pei ona i ai le mataupu lenei Samoa, ua maea tusi atu le Komesina o Leoleo o le ta atunuu agai atu i le loia a le Susuga ia Lio, o la e kolokolo i lalo le faaupuga. Ioe. E foliga mai o la e tagi ma faatoese. Lea la ua toe faatumauina ai tulaga o le poloaiga faa-Hitler. O le a le uiga o le faatumauina o lana poloaiga? O lo o faatumauina pea ona avea i laua ma leoleo, peitai ane, o lo o faamalolo le tumau pea se i maea le iloiloga. Se i maea tulaga e pei ona togi atu ai le lui ai a le susuga ia Lio ma lana loia. Alii leai, se tatou o ifo tatou te iloilo le maea. Saili le amiotonu. Faaauau le faamasinoga. I totonu lava o le Matagaluega o Leoleo e pei ona masani ai Samoa i le mataupu lenei. E taua. Pei lava ona manino tulaga o lo o i ai le avatū ma le aumai aemaise lava le Matagaluega o Leoleo a le ta atunuu i Samoa. Sole! Se ua le tasi ua atulasi. O le mataupu mama, o se mataupu feoloolo, o soligatulafono ogaoga. A o agalopa le Matagaluega o Leoleo ma Leoleo i le faatinoga o le latou tiute Samoa a velo i fafo le faila. Tanumai i lalo i ina le faila. Faasola le faila i se isi atumotu po o se isi atunuu. E tafili saunoa ai i latou. Le mafuaaga foi lena ua tele mataupu ogaoga e sulufai atu ai le paia ma le mamalu o Samoa potopoto i le Matagaluega a Leoleo. Toso ai lava, toso ai lava, fia tausaga. E ua manino tulaga e pei ona i ai foi se tasi o mataupu Samoa e a, se tasi o afafine na sulufai i le toomaga a le ta atunuu Samoa. A lea foliga mai faatoa amata le faamasinoga. 4 tausaga. Ua leva ona avea lenei alo tamaitai o le ta atunuu, talofa e, i puapuaga ma faigata na oo i si ona olaga. E ioe pali ua avea ma agelu a le Atua. A lenei faatoa tau fetuli ae le faamasinoga a Samoa ma leoleo o le ta atunuu. Se i fai, e faamasino mai ni aitu. O le fesili lena a le ta polokalame. O le a tauau na tuu i latou o lo o soifua pea ma feola pea pei o oe ma Papalii i le tamapaua ae le polago pe afai tatou te solia le Tulafono. Ae foliga mataupu a le Matagaluega a le tatou amalu o le atunuu o Samoa e ma leoleo o Samoa. Le sili le taatia, tatoso mataupu na se i feoti le aualii ia. Se i feoti i latou o lo o tuuaia, se i feoti foi i latou o lo o momoli mai ni soligatulafono, o tatou o lea e ave i le faamasinoga. O lona uiga, o le a amata ona talanoa le faamasinoga a le ta atunuu ma iku. O le a amata ona faamasino e afioga i faamasino o le o le faamasinoga a le ta atunuu Samoa. Le moomū ma le aitu i totonu o le fale faamasino. O le mea matautia lena. Le taua lena o le mataupu lea. Le lui a le susuga ia Lio agai atu i le Komesina o Leoleo e ao ona faataunuuina. E ao lava ona faataunuuina. Ia ma nisi mataupu na e tou te silafia mo tatou iloa e oo lava i ai le auga o fale, le anofale o le ta polokalame i lenei taeao i lau faafogafogaaga Samoa. Ae fai mai le auga o aute ma le autu o le lauga Papalii i le taeao lenei. Le tamaloa na tuufeanu i Faleolo ma le fafine ai masima. E o faatasi le talofa e a Puloku ma le tapuaiga ma lo latou inoino pipilo tulou le faafogafoga a Samoa i le taeao liugalua lenei ma le ta polokalame. Ona fai mai lea, e talofa e, ioe, o lona uiga o le a matuai pala ivi o nei tagata i nuu ese. O ai, o ai le tamaloa na tuufeanu i Faleolo? Le soifuaga o lo o e soifua ma ou ola ai Samoa, e tasi lava le faanaunautaiga o ta tagata. E lo ta atunuu pele o Samoa i lo outou soifua ae ma lou ola ae. Ia maua avanoa i atunuu i fafo se i malaga mai. Saili manuia ai i manuia o le tino. Se i malaga mai i latou ua aloa, ua i ai fanau. Tasi lava le manulauti o mea uma. Se i faaooga nai alo ma fanau aua le lumanai mo a taeao. Le sailiga a Malo e tuua ai atunuu Samoa e se i malaga mai fafo, aua le tapuaiga a le toeaina ma le loomatua i Samoa. Le tapuaiga a le tuafafine, le uso po o le tuagane. Se i toe atiae le aiga. Le aoaotelega lea o mea uma e mafua ai ona o tatou ua Samoa. E malaga ma ou agai atu i le malae vaalele faava-o-Malo o le ta atunuu i Faleolo. Faamavae ma loimata. Ioe. O fautuaga. E tumu ma osaosa le pusa umu lea e te sau ma oe i faamanuiaga ma loimata o le tapuaiga i fanua. Ioe. E ese le taua. Ae so o se tagata Samoa foi e tuua le atunuu i Samoa, o ia lava o le Isaraelu moni. Po o fea lava le matavao o le soifuaga ma le lalolagi o lo o soifua, nofo ai, nopiai ai, alalatai ai, fai mai e susue lava lona faamalama. Se i toe tilotilo i lona aiga. Ese le taua. Aisea le mea e alai ona toe tilotilo le tagata Samoa ua i fafo mai o Samoa i lona tupuaga ma lona faasinomaga? Leaga o le tofi. O le tofi o oe ma Papalii na aumai e le Atua o Sapaota. The beautiful Samoa. Le tofi i lou faasinomaga i ou eleele ma ou suafa. Lou gafa ma le sootaga o mea uma. Le tofi lena. E mafua ai ona malaga mai le tagata e fatu Samoa, e toto Samoa. Ioe, e le nofo lelei. E faamautu aiga i fafo mai ma atunuu mamao ua alalatai ai ma saili malo ai. Ae susue pea le faamalama. E tilotilo pea, e tatalo pea i le ao ma le po, o le po ma le ao. Le Atua e, aumai le manuia. Le tapuaiga i fanua. A nai tuaa sinasina ma matua, ma aiga o lo o tui mai le mulipapaga. Ioe. Ae fai mai le tamaloa lenei Samoa, a sole, e matautia le tagata. Ioe. Ae sa e laina matautia le tagata lenei. Ua fai mai na ona oso lava i le vaalele tuufeagu loa. Lafoai i le malae vaalele lana sapelu. Le oso kokia pula. Le tau atoato. Ioe. Na oo lava i le ieie sa sulu. Matuai tiai lava i le malae vaalele ae tuufeagu loa i Faleolo. Ioe. O le a ou alu ou te le toe sau. Ioe. Tuu ma outou mea na. Ou te le toe foi mai. Ave ma outou lou maumaga. Saoloto ai le nuu. Avatu le tauatoato lea ma se isi po gaua, tulou le faafofoga a Samoa. E le o i ai se tauatoato ua lava le gauta ala mo ona galuega fai. Lou oso lena le, lau sapelu lena, po o le a lava. Ou te alu, ou te le toe sau. E le o au o se Samoa. O upu uma ia na tautala ai le tamaloa na tuufeagu i le malae vaalele i Faleolo, Samoa. Ou te gagana i la outou gagana, ae le o au o se Samoa. O le mafuaaga lena Samoa e, ma oe lea Faleolo ua ou tuufeagu i ai. Ia outou manuia. Ae o le a ou alu ou te oti i fafo. Mai sau loa lea o le tamaloa. A. Sau le tamaloa. Fai lona aiga i nei. Valaau le tama o i le lagi i le tina o tamaiti. Na manatu le taumulimuli ma mafutaga sa i ai, ai o le a toe foi le tamaloa i Samoa. Sole, e te toe foi i se fanua? Mai tala, ua leai. Leai. Ua uma ona ou tuufeagu i Faleolo. Ioe. Pea, uma ona ou tuufeagu i Faleolo. E le o au o se Samoa. Ioe, e le o au o se Samoa. E leai sou faasinomaga. E tifa atu la le poga tulou le faafofoga a Samoa, ae feiloai ma le ekueku mai o le tina ai masima, le fafine ai masima. Ioe. Sau sui lona igoa le tamaloa. Ae na tupu ae ma ola ae ma faaigoa e lona tama ma lona tina, o le mea ale mai le tulou le faafofoga a Samoa. Ioe. Io sala, oh, I'm Litia. I'm Tia. Le mafutaga lea. A le tamaloa na tuufeanu i Faleolo Samoa e ma le fafine ai Masima. Ua tuufaatasia i lo la olaga o lo o i ai i le aso lenei ma le taeao liugalua lenei. Ua fafau i laua mea leaga uma, o mea mafu uma o le olaga, e tauala ai le taufaaleaga le taufaasese. Ina ua faapena ona nonofo i laua, ae fai mai le ulugalii, Sole, e toaega e o i le maota o le Atua, e o i le fale o le Alii. Fai mai e pepese ma alalaga ma aleluia. Ae o le malala ola o la loto. Ia. A oo na sii o la lima, e fetagisi o la mata. Ae o upu e tautatala ai Samoa e, o le gagana a manu o le vao. Ae sii lima, fetagisi. Ioe. Ta fefe e ta inoino e. Le fafine ai masima ua faatusaina i le ava lota. Fai mai a, aua e te tepa i tua. Kinaga fai atu, sau. Sau o ke alofa ia te oe. Aua e te tepa i tua. Pupula mai ou fela i luma ma e savali mai le mea lea ou te savali. Ae tepa i tua. Aisea na tepa i tua Samoa i le fafine ai masima? Tuinanauga o le olaga. Ioe. Ua faigata ona aveese i ona mata ma ona lagona. Le matagofie o le lalolagi, i tuinanauga o le lalolagi, na fafaga ai lona tagata i mea leaga uma, eleelea pe fua palapala, na utu ai le fafine ai masima. Laki o le le liu kupua masima. Ae ua avea ma faasalaga. I le faafogafoga tapuai a Samoa i le tufono ma le tuualaga. A mea ale mai le tulou leaga o le igoa sao lea o le fafine lea. Ua ia nofo ma faaigoa o ia ia Litia. Ua aumai foi le mamalu o le suafa Ainuu e tauave i luga o le la polokalame le fale o le tevolo, ae pei lava ona outou faafofoga, ua o latou faapea mai, o le maota o viiga o le Atua. Tulou Samoa ma le faafofoga a le Atua i le a. Ia ma le tamaitiiti la lea o Saia. Ioe. Te le fia talanoa i le suafa Toleafoa, leaga ou te manumanu i le paia o le aiga Sa Toleafoa. Ae pei lava ona fai atu Samoa, le tamaloa tonu lava lea na tuufeagu i Faleolo, o le upu tautino, e feoti ai lava i le mea la e tuualaga mai ai. Ioe, e manu leaga i lava i le mea la e tuualaga i le taeao liugalua lenei. E matautia upu sese talaole, le tala le sao, le pepelo o lo o fai, o lo o faafogafoga i ai oe Samoa potopoto, e masua mai i lau gutu o le ulugalii lenei. E ofo le loto. E oo lava le maliu o kuʻau. Lea ua agai sailiiliga ma suesuega a leoleo faapitoa ma ia tuufaatasia tulaga e tuuina atu i le Loia Sili ma tuu loa i luma o le Faamasinoga. A lea tuualaga. Lea tuualaga sa ia. O lea ou te iloaina le tagata na oti ai kuʻau. O lea ou te iloaina, upu ia. O lea ou te iloaina. Sorry, e vavalo le tagata. Ioe. Aisea ua le oso ai i luga o le vaalele ma se i alu loa i Samoa, faamatala le tagata o la e na te silafiaina. Ae ua na o le tufono ma tuualaga ma tau atu ia Lealailepule remote. O lea foi ou te iloa le tagata lea. Le ola tau pepelo, le ola tau oleole a le tamaloa lenei na tuufeanu i le malae vaalele i Faleolo o Samoa. E matautia tele. Ioe. Ae i le tilotilo o Papalii i le tamapaua ae le polago aemaise o le tapuaiga a Pulotu ma oe Samoa potopoto. E leai. Ioe, e pala ia ivi i fafo. A oti le toe fia malaga i Samoa. Ae ua ai ate, ua pala ai. Ina ua malamalama i le tele o le taufaaleaga, le upu leaga, o faamatalaga sa o la ua lalafo i le faigamalo na e filifilia i le aso lenei, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aemaise lava o Lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu ma Minisita. E matautia Samoa. O le a lava e fai? O lea lava e tuualaga ma muga mai, ua fai lava ma le mautinoa. Ua fai lava ma le mautinoa e le tamaloa na tuufeanu i Faleolo. Leai. Kiga lou faananau ma ou moomoo ou te toe fia vaai i Faleolo. Aua e tasi lava le mea la e naunau ai e toe fia vaai i Faleolo Samoa. Se i alu e vaai po o susu le eleele o Faleolo lea na tuufeanu i ai. Ioe. Ua toe alu toe saili po o ai la i ai lana amo, amo o le pologa. Alu se i toe tausaili po o ai la e e fai mo ia le tauatoato, le oso ma le sapelu. Talofa e. Ioe. Ae fai mai le fafine nuku leaga, au leaga. Aua o mea na e maua e le fafine ae nuku leaga Samoa. E le gata e tautala mai i upu, o upu a le tevolo ma Satani. E nuku leaga, e palau vale, a oo ina ata, o le ata a le tagata tuufono ma tuuvalaau i le matautia o tuuigauga o le lalolagi, la lava e faagau i ai le figa i masina. Tasi lava le mea la e manao i ai lona loto, ia, ia liu tupua masima. Ia liu tupua masima lona tagata. Ua le popole upu totino lea i le faalogologo, le tilotilo pea i ai o Papalii lenei i le tamapaua ae le pola. Ua matua ola le popole, ola le popoi. Ioe. O le mea foi lea i ai tagata nei, a savavali e le savavali sao i le ala. A savavali e savavali sao i mea la e tutū mai poumoli e faatai ai o la muaulu. Ioe. Tusa a savavali foi i totonu o latou fale, e le o sao i le mea nei te i ua lavea se isi. E o agai i uolo o le fale e faatai ai o latou foliga. Ua leai se ola saoloto. Ua leai se saolotoga. Ua sola le siosiomaga, ua mamao ma le faasinomaga. Na koiga ola lena lea e fai e tagata nei. Ua le solomuli ai e tafu le afi. Ioe. Pau lava lea o le mea la e fai. Tafu le afi. A oo ona faitau mai Afioga Paia a le Atua Samoa, se ka fefe ka igoigo. O le leo ua pei o se leo o se fafakama, se fafafine. E motumotu ua leai se sootaga lelei o le faaiuga o lea faiupu ma lea faiupu i mau o le Afioga Paia a le Atua. Pe afai tou te faafofoga ma faalogologo lelei i ai. Aua foi ua fiafia i laua e tautau le paia o le Atua. Ae o le ogatotonu lemu o latou loto mo la fatu, a, o le fanau lava a Satani. O le tiapolo o le tevolo i laua. Ua na o le laulaufaiva o le gatauogo. Ae ua le nifoa, tulou le faafofoga a Samoa. E faananau ina ua matamata i le matagofie o lou tofi ma lou tofi na aumai e le Atua o Sapaota. The beautiful Samoa. E tagitu'i i le ao ma le po e tafia foie. E tafia toe tuvae. I le matagofie o lo'u tofi na foai mai e le Atua o Sapaota, o lo o tanu ai lota pute, ae ua le mafai. Ua le mafai. Aisea ua ou tautalagia ai le mataupu lenei Samoa? O le upu tautino i lau tapuai faafogafoga Samoa, o lo o fiafia i laua e alalaga pea i le taeao liugalua lenei. I le tau faasese, le tau faaleaga, le mimilo o le amiotonu, le mea moni ma le mea sao Samoa, e fatufatu ai le upu sese. Aua le faafogafoga a Samoa ia i latou o lo o taumulimuli pea i ai, ia, i lagona o le ulugalii, aua le taumulimuli i ai. O le upu tautino lena. Leaga e maguleaga, tulou le faafofoga a Samoa, e manogi leaga. Ae o le fautuaga a Papalii i le tamapaua ae le polago o le tuumumusu faatoeaina ia te oe lea Saia ma oe lea Mealemaile, e maua le avanoa. Faamaualalo oulua loto. Sekone lava. Tootutuli ma le faamaoni i luma o le Atua o Sapaota. Faatoese le Tama i le Lagi. Faatoese ia Samoa potopoto. Faigofie ia. O lo o i ai le avanoa. E mafai ai ona ua toe agai atu i le matagofie le penina o le Pasefika, le tofi o tatou tagata, the beautiful Samoa. Fautuaga na faatoeaina. A o lua toa, tete o lua fatu, faatoese i le Atua o Sapaota. Faatoese le tapuaiga a le atunuu. Ua ila. E fai o le gagana faaaogaina i le upu leaga, o le taufaifai o le talaole ma le anoanoai, ua ila le tapuaiga a Samoa. E maua le avanoa. Fai mai le autu o le lauga Papalii ua amata ai lenei vaiaso sa Samoa i lau tapuai faafogafoga. I lau sila maimoa ma lau sila tapuai i le ta polokalame faifaipea. Fai mai le tamaloa na tuufeanu i Faleolo ma le fafine ai masima. Ioe. Na tali e ai i tapuaiga a Pulotu mo latou isa ma o latou faapea mai, E talofa e, e pala ai lava o la ivi i fafo. Mana lau tapuaiga, mana le faafogafogaaga Samoa e momoli le agaga o le faamalo, le faafetai o Papalii lenei i lo outou paia ma lo outou mamalu, ia, i le matala pea o outou maota. Tou faafogafoga ma sila maimoa i ai i le tuualaga ma le tufono ma foliga o Papalii i le tamapaua ae le polago i le molitai atu o le lauga i motugaafa faatamapaua ae le polago e momoli atu ai le aveai ma le mau. Faafetai, faafetai tele. E i ai le manuia o le Tama o i le Lagi ia te oe Samoa, mai lava i mauga tetele i le tapuaiga a nai ou tuaa sinasina ma nai ou matua fa'i o fanua. Ioe. O lo o latou tui mai ai le mulipapaga ula o le iulā, aemaise nai ou tuaa ma nai ou matua i totonu o Aotearoa nei, Ausetalia, Amerika, po o fea lava le tafa o le kelope, ia i ai le manuia o le Atua seia oo lava i se aupito itiiti o le au tinefu, i outou alo ma a tatou fanau. Faamanuia le Atua ia te oe le Samoa, le Samoa saili malo. Ioe. Feau ma galuega o lo o fita i tuga i ai, ia i ai le manuia le tino. Ia i ai le manuia i outou loto ma outou finagalo. Tautua ai i so o se galuega ua lava sailiga manuia. Faamanuia le Atua. Lou au aiga i tafa e fia, faafetai, faafetai tele. Lea lava. O le tufa atu, o le subscribe pea i le ta polokalame. O outou finagalo tusitusia ma faaalia. Lea. Lea e i ai le tuualaga ma le tufono e tusa ma outou finagalo e tali atu ai Papalii i le tamapaua ae le polago. Faamanuia le Atua o sapota. Aua ne i galo. Leaga e me'i atu ai i le like, tuu atu i le share, toe fa swipe ae faapea, ioe, tau toe talo ae faapea, e maua loa le thanks. Man, faafetai, faafetai tele. O omi. O omi na o le kālā, pule oe, sene, pe fia lava. E te agalelei ai i le ta polokalame. Tuu sao ai i le YouTube. Ioe. E le sau i Apple, tuu i le YouTube. Ona o avanoa ua mafai ona tatala mai ia i tulaga e pei ona i ai lenei auaunaga i le ta polokalame e faifai pea ai le tufono ma le tuualaga. Faamanuia le Atua o Sapota. I ai le manuia i taitai o le ta atunuu ua le gata i Samoa i Sisifo, a o le tapuaiga o ta uso tuofe ia Samoa i Sasae. Paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, se ua faamalo faafetai. Faafetai i le laugaina o le finagalo paia o le Atua, ua avea ma oso o so o se Samoa Kerisiano i lenei vaiaso sa. Ia i ai pea le agaga o le Atua i la outou galuega fai, aemaise outou tulivae i le ao ma le po, le po ma le ao, ia maua e Samoa le a. Le gata i manuia, ae o le fealofaniga ma le filemu. Ola la outou auauna Samoa e. Papalii lenei fio i vaa taula mo le lua, le tamapaua ae le pola, ka feiloai taeao. Ae mai le taimi nei, soifua ma ia manuia oe Samoa.